Hi everyone, welcome to Learn English with Miss. In today's lesson, we will be learning some simple phrases in English along with their Spanish translations. This will help you to learn the basics of the English language. En la lección de hoy, aprenderemos algunas frases simples en inglés junto con sus traducciones al español. Esto te ayudará a aprender los conceptos básicos del idioma inglés. Spanish word and English translations. Por favor, please. Muchas gracias, many thanks. De nada, you're welcome, or it was nothing. Con permiso, excuse me, or with permission. Claro, you bet. Como no, of course, why not? Pase adelante, go right ahead. Está bien, it's good, or it's okay. No es nada, it's nothing. Lo siento mucho, I'm very sorry. No importa, it doesn't matter, it's not important. Salud, bless you, to your health. No se moleste, don't bother. Un momento, por favor. Just a moment, please. Tengo una pregunta. I have a question. Se puede, may I? Perdone la molestia, pardon the bother. A sus órdenes, at your service. Es un placer. It's a pleasure. Creo que no. I don't think so. Creo que sí. I think so. Cuidado. Be careful. Watch out. De acuerdo. Agreed. Some Spanish phrases along with their English translations. Cuánto or cuántos, how much or how many. Also, in the feminine form, it is cuántas. In Spanish, we have the masculine and feminine form. In English, we do not. ¿Cómo? How? ¿Cuándo? When? ¿Dónde? Where? ¿A dónde? To where? ¿Por qué? Why? For what reason? ¿Para qué? Why? For what purpose? ¿Quién o quién es? Who? ¿A quién? To whom? ¿De quién? Whose? ¿Cuál es? What or which ones? ¿Qué? What? Spanish vocabulary and their English translations for family members. Let's start with the English first. Family, familia, father, padre, mother, madre, grandfather, abuelo, grandmother, abuela, grandson, nieto, granddaughter, nieta, grandparents, abuelos, grandchildren, nietos, brother, hermano, sister, hermana, son, hijo, daughter, hija, uncle, tío, aunt, tía, nephew, sobrino, niece, sobrina. In today's lesson, we learned some simple phrases in English along with their Spanish translations. Hopefully, this will help you to learn the basics of the English language. En la lección de hoy aprendí algunas frases simples en inglés junto con sus traducciones al español. Con suerte, esto te ayudará a aprender los conceptos básicos del idioma inglés. Thank you, and I hope to see you again next time. Bye-bye.